Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut isiginnaarluarisi sisamanngornermi juunip 4-aani 2015. Ullumikkut takutisassatsinni siulliullugu sammissavarput danskit naalagaaffiata illersornissamut ingerlatsivia qallunaatut taaneqartartoq Forsvaret. Taakkua sulisui ulluni makkunani sinerissatsinni illoqarfinni assigiinngitsuni angalaarput ilinniartussarsiorlutik aammalu timikkut pisinnaasatigut misileraallutik. Ullumikkullu Sisimiuniipput taakkualu ualermanna alakkarpagut. Vi startede klokken 9 i morges her i Sisimiut, hvor vi startede med at give cirka 50 unge, var der til stede her i idrætshallen, hvor de fik en briefing om forsvaret generelt, hvad forsvaret laver heroppe, og så omkring uddannelserne i forsvaret, værnepligtsuddannelser og professionelle uddannelser. Og så her efter frokost, der er vi så gået i gang med at lave fysisk afprøvning og afprøvning i dansk og engelsk. Og foreløbig så kan vi sige omkring den fysiske afprøvning, at det er gået rigtig godt. Dem, der har været ude at løbe, har alle sammen bestået forsvarets krav på 2400 meter på 12 minutter, så det er meget fornemt. Og det har vi ikke set før i Grønland, så de er faktisk i god fysisk form her i Sisimiut. Hvad det så skyldes, det ved vi ikke rigtigt, men i hvert fald er man i god form her i byen. Hvordan fornemmer du de unge? Er de interesserede i forsvaret? Jeg synes, de er meget interesserede her i Sisimiut. De spørger meget til uddannelserne. De spørger meget til, hvordan man kommer ind, og så fortæller vi så, hvilke muligheder de har og karrieremuligheder. Så jeg synes, der er stor interesse her i byen. Nu har I turneret rundt om Grønland, fra Østgrønland, og så skal I helt nordpå. Hvordan ser det generelt ud, når vi kigger på interessen? Jamen, jeg synes faktisk, da vi startede nede i Qaqortoq, der var ikke så mange, der var dernede. Men så havde vi så KNR på og til at lave noget om aftenen i nyhederne, og det har jo så givet en enorm effekt, fordi pludselig kom der over 100, da vi var over i Tasiilaq, og i Nuuk her for 2 dage siden var der 75. Så vi er meget tilfredse med, hvor mange der er. I forventer vel også at have nogle unge med til den her uddannelse inden for forsvaret? Ja, vi håber jo, vi besøger jo syv forskellige byer i Grønland her i 2015, og vi håber selvfølgelig, at der er mange unge grønlændere, både mænd og piger, som har lyst til at søge uddannelser i forsvaret. Det er svært at sige, hvor mange vi får ind, men jeg håber, der er et sted mellem 50 og 100 unge her fra Grønland har lyst til at søge om en uddannelse i forsvaret. Men vi må se resultaterne hen ad vejen, hvor mange der søger, så vi håber bare at se så mange som muligt heroppe fra. Men vi kommer jo videre til nogle andre byer nordpå nu. Vi skal til Aasiaat, og vi skal til Ilulissat, og vi slutter af oppe i Upernavik den 10. juni, hvor vi også håber at se mange oppe i de tre byer. Men vi er meget tilfredse med den opbakning, vi har fået heroppe i Grønland. Der er rigtig mange, der gerne vil besøge os. God tur. Tak skal du have. Fire, tre, to, en, nu! Hans Jakob, misilitseqqammerpusi. Qanoq ippa ilinnut? Uani assut sakkortunaalaarpara nuannera peqqutigalugu nuffasileruttortunga aatsaat misilitsinni. Misilitsikkumasunut ilaasimagavit soqutigisaraajuk una ilinniagassaq? Tassa qangali ujartortuaraluarpara aatsaat periarfissanikkiartulerpunga. Imaappa aqqutigerusussinnaavat ilinniarfigissallugu? Suu. Hansina, illit kingungaatsiarputit aamma arpakkavit, naak træningskooqanngikkaluarlutit arpakkavit. Qanoq ippa apuukkavit? Qasunarpoq. Pikkunanaarpara qarleqarlungalu skooqaannariarama. Misilitsinneq sakkortugaajuk? Misilitsinngissuarpunga kingusinaalaartorama. Kisianni misilitsisinnaagaluarpunga suli aallerneqarpoq. Unami arpanneq misilitsiffigaat tassa 4, qanoruna, 12 minutsit ingerlanerani taanna anguniagassaq angumereqqarpat ajorsimanngilaq. Aap. 6.25. Meget flot tid. Rigtig flot tid. 6.30. I skal ud på sidst. Hvor mange minutter har vi tilbage? 6.32. I ligger halvandet minut under kravet. Det er rigtig flot. Rundt om mig. Se ud på sidste turen. 6.38. Sidste turen. Afsted med jer. 49 illimmi. Qanoq ippa apuukkavit? Arpakkama qasunarpoq kisianni ajunngilaq apuuppunga. Sakkortuvoq. Misilitsinneq taanna sakkortuvoq aamma tamaisigalugu? Ilai sakkortupput, ilai Tassami sungiusaraangatta atoreertarakkit kisianni sakkortuusuuvoq. Ilinniarfigissallugu soqutigaajuk? Suu. Soormi taava? Nuannerunartikkakku. Tassami nuannerunartillugu. 7.10. 7.15. Meget flot tid. Rundt om mig, og så afsted på sidste turen. Asinara aamma illit ilinniarfigerusussinnaagakku? Suu, soqutigivara. Sakkutuuinnaannik ajormatagooq aamma ilinniagassanut allanut periarfissinneqartarmata suna alla soqutigigakku aamma? Suli naluara kisianni inissipajaareeraluarpakka. Aasiakku illimmi taassuma iluani arlaannik ilinniagaqartarmata sunngorusussinnaallusi aamma? Tassa eqqarsaatinni aatsaat massakkut nittartagartigut misissullattaarpoq. 10.30, fornem tid. Hvem kommer først? 10.35. 10.36. 10.40. 10.40 på begge to. 10.40. Meget fornem tid. Simmi, Knud Frederik, suna ilinniarusussinnaaviuk aamma? Naluara paasiumaarpara iserfigiukkit tamakkua misissullattaarumaarpara. Iluatsitsilluarisi, qujanaq. Det er en rigtig flot tid, du laver. Rigtig fin tid. 11.30. Ind i mål her. 11.35. Meget flot tid. Fint, fint. Så skal I spurte. Qeqqata Kommuniani isumaginninnermut sullissisut sapaatip akunnerata siuliani isumasioqatigiissitsinneqarput Taseralimmi ingerlanneqartumik, sulisullu taakku Sisimiuninngaanneerlutillu Maniitsuminngaanneerput. Atorfilittat, politikerit ilaatigut aamma tamakku peqataapput. Isumasioqatigiissitsisimaneq pillugu ilaqutariinnermut ataatsimiititaliap siulittaasua Alfred Olsen siullermik imatut apeqquteqarfigaara. Nalunaarummi atuarpara nalilersueqqittoqartariaqarmat tamanna isumasioqatigiinneq ingerlanneqartoq. Sumununa killittoqarsimammat isumasioqatigiittoqartariaqartoq? Qeqqata Kommuninnguattali ilaqutariinnerup ataani, tassa sociali ataani, inupparujussuit assigiinngitsuni suleqatigiipput. Qeqqata Kommunia tamatta nalunngilarput Maniitsoq Sisimiullu nunaqarfiilu. Taamaattumik suleriaaseq eqqartorsimavarput tassaavoq meeraq inunngunnginneraninngaanniit utoqqarsuanngorluni inuunissaanut ilaqutariinnut politikkimi nalilersuineq. Tassani soorlu peqqinnissaqarfimminngaanneertoqarpoq. Namminersornerullutik Oqartussaninngaanneersoqarpoq. Taavalu aamma innarluutinik tunngatillugu aamma Namminersornerullutik Oqartussani IPS-iminngaanneersoqarluni. Taava aamma immikkoortortaqarfinni assigiinngitsuni pisortaasut aamma ilaapput. Taamaalilluta nalilersuinerput sukumiisorujussuarmik ingerlanneqarsimavoq. Ilaatigut paasisagatta ilagaat suleqatigiinneq pitsaanerusariaqartoq. Ilaatigut immaqa utaqqivallaartarpugut immitsinnut. Kisianni aamma maluginiarniakkami ilaat taamatut inupparujussuit naapeqatigiinneranni imminnut paasitittut suliatit qanoq ingerlasartut. Taamaalillutik kikkut una suliaq naammassigukku sumut ingerlaqqissava. Tamakku assigiinngitsut suliassat saqqummiussuunneqarput. Taavalu aamma innarluutinik tunngatillugu aamma innarluutinik siunnersuisoqatigiit ilaapput. Aamma utoqqarninngaanniit siunnersuisoqatigiinninngaanniit aamma ilaasoqarluni. Taamaalilluta Qeqqata Kommuniani ukiuni immaqa tallimani arfinilinni siunissami qanoq isikkulimmik ilaqutariinnut politikkimi pilersitsisinnaaneq taamaalillugu paaseqatigiissutigaarput. Taassuma iluani immikkoortut assigiinngitsorpaaluupput meeqqeriviit, atuarfiit, utoqqarnik sullissiviit, inunnik isumaginninni assigiinngitsorpaaluillu. Sutigununa pitsanngorsaasoqartariaqartoq arlaat assersuuteqarfigissagaanni? Soorlu meeqqanut tunngatillugu meeraq arlaatigut ajornartorsiorpat assersuutigiinnarlugu atuarfimmiippat, taava atuarfimmi soorunami atuarfiup ilinniartitsisoq pisortaa taavalu tassani angajoqqaaq akiussaasoq attavigisussaavaa, tassalu suliassaq aallartittussaavoq. Taavalu taakku soorunami suliassartik naammasseqqaassavaat. Imatut oqaratik socialumik miloriupparput. Tassa suliassaq naammassissavaat, inatsisit malillugu suliassat tassani sulereqqaartariaqassavaat. Isumaqarpunga eqaannerusumik ingerlatsisoqartariaqarpoq tamakkuninnga ajornartorsiutinik qaangiiniaraanni suliaqarniaraanni. Ja, pingaartorujussuuvoq kukkunani ingerlatsinissaq. Tassa kukkusumik ingerlatsigaanni suliassaq naqqaninngaanniit aallarteqqittarpoq. Taamaalilluta immaqa sukkavallaartumik periuseqartarsimavoq ilaatigut, immaqa sukkasuumik eqqissisimanerusumik suleriaaseq pilersittariaqarparput. Inunnik isumaginninnerup iluani aamma ukiorpassuarni naammattuugassaajuartarpoq suliassat oqimaatsut innuttaasuninngaanniit ilaatigut aamma naammagittaalliuteqarfigineqartartut kommunip tungaanut, soorlu sullinneqarnerit tamakkua arriigalugit imaluunniit soorlu naammagittaalliorfigalugit. Tamakkununnga tunngasut aamma sukumiisumik eqqartorpisigit? Ilaatigut suleriaatsitta soorunami iluarsinissaa tassani eqqartorparput. Suleqatigiit assigiinngitsut soorlu meeqqanut tunngasuut suliaqartut tassa tværfaglig arbejdsgruppemi ingerlasaraanni aatsaat taakku naammassigaangata ilaqutariinnarmut ataatsimiititaliamut aalajangigassagaata aalajangigassanngorlutik ingerlareerlutik. Kisianni aamma taamatut iliortoqartinnagu aamma periusissamik pilersaarummik meeqqamut tunngasumik aammalu angajoqqaat suleqatigalugit tassani pilersaarummik aamma suliaqaqqaartussaapput. Tamakkua assigiinngitsut periutsit sukumiisumik eqqartorneqarput assigiinngitsunik ilisimasalinnik. Katillugit utoqqalinersiutillit 298. 80-ininngaanniit 84-inik ukiut 35 maniitsumi. Taava katillugit maannakkut 30-nik utoqqarnut inissaateqarpugut. 36-mut inissaateqarpugut, taakkunannga ini ataaseq pasuersaartartutut atorneqarluni. Afdeling B, innarluutillit inaat, arfineq-pingasut aamma inissiat. Taavalu afdeling F, fodboldinngortut inaat. Suliffeqarfiit qanoruna pitsaanerusumik suleqatigiitsinnissaat tamatta isumaqatigiissutit siunniuteqassapput. Qeqqata Kommuniani isumaginninnerup iluani suliassat tamakkua aatsaat taama sukumiitigisumik eqqartorneqartut oqaatigivat Qeqqata Kommunia pilersinneqarmalli. Una isumasioqatigiinneq qanoq kinguneqartinneqassava, suliassat suut tullinnguuppat? Pitsaanerusumik suleqatigiinneq qanorlu suliassat suleqatiginninninngaanniit sumut ingerlasarneri naammassillugit tulliani nangitsiussanut suliarisarnissaat pingaaruteqarpoq. Taavalu soorunami aamma uagut politikkikkut suleriaatsitsinni inatsit malillugit ingerlatsisussaagatta aamma tassuuna politikerit sulisillu pitsaasumik suleqatigiinnissaat pingaartorujussuuvoq. Qujanaq. Ja, qujanaq. Meeqqat ulluat nunarsuatsinni juunip aallaqqaataani nalliussineqartartoq ataasinngormat malunnartinniarlugu Nalunnguarfiup Atuarfiani atuartorpassuit ilinniartitsisutut peqatigalugit kommunip allaffiata silataanukkaasimapput. Borgmester Hermann Berthelsen aggersussanik ilisimatinneqarsimanngitsoq kingusinaalaarluni anillappoq. Taakkuali oqaaseqarfigilaarpai. Ataguli taakku kommunip allaffiata silataaniimmata takusaqarfigilaariartigit. Nuannaarutigisorujussuuara taamatut ingerlaaqatigiikkassi. Aamma soorunami pissusissamisoorpoq meeqqat ulluat takutissallugu. Taamaammat siullermik tamassi pilluaqqussavassi. Neriuppunga ulloq tamassi atorluarumaarissi. Aammalu inersimasunut allanullu oqaluttuarlusi ukiut kaajallallugu meeqqat eqqaamaneqartassasut ullumikkuinnaanngitsoq. Taamaalillugu Eqqaasitsissutitut ulloq manna atortassavarput. Neriuppunga ulloq atorluarumaarassi. Aammalu eqqaamallugu aamma meeraagaluaruttaluunniit aamma arlaatigut akisussaaffeqalaartarpugut meeraqatigut iluamik pissagatsigit, meeraqatigut kamassaarnagit, qinngasaarnagit, kammaginiartartussaagatsigit. Neriuppunga ulloq taamatut atorluarumaarassi. Naluara maanngaanniit sumukartussaanersusi kisianni ingerlaqatigiittussaagussi. Neriuppunga aamma aqqusinermi suaartarluarumaartusi. Taamaalillusi tamassi pilluaqqoqqippassi ullorsilu atorluarisiuk. Qujanarujussuaq. Sapaatip akunnera kingulleq aallakaatitsigatta angumeranngitsuulaagarput, tassalu maajimi peqqissuugit aaqqissuussinerit ilaanni ingerlanneqartoq takusaqarfigilaassavarput, tassa maajip 23-ani Pisiffik aamma SSP arpatartut suleqatigiillutik arpatsitsinerat. Sisoraatinik ujakkaartartut peqatigiiffiat SSP aamma niuertarfik Pisiffik suleqatigiillutik maajip 23-ani illoqarfimmiuni aqqusinikku arpatsitsipput, taaguuserneqarsimasumik Pisiffik Halvmarathon innuttaasorpassuillu arpaqataapput. Assiliisussat piareeriarpat, aalatereqqulaarumaarpaasi immaqalu arlaannik iliuuseqartilaassavaasi tassa ersissaasi tamassi. Arpatsitsineq isorartussutsinut arlalinnut peqataaffigineqarsinnaagami meeqqaniit utoqqarnut arpaqataapput. Isorartussut tassaallutik 1,5 kilometeri, 3 kilometeri, 5 kilometeri, 10 kilometeri kiisalu halvmaratoni, tassa 21,5 kilometeri. Inuillu katillutik 130 taakkununnga agguataarlutik arpaqataapput. Tre, to, en, op! Angusarineqartut tamakkerlugit taagunngikkaluarlugit siuttuusut pingasut makkuusimasut oqaluttuarisinnaavagut. Niviarsiaqqat 1,5 kilometernerani peqataasuni 34-usunit nummer et-iuvoq Aviane Fleischer, nummer to-ulluni Arnaq Kundel, nummer tre-ullunilu Tupaarnaq Grønvold. Nukappiaqqat 1,5 kilometernerani peqataasuni 19-iusuni nummer et-iuvoq Paul Bornhus, nummer to-uvoq Uno Kvist, nummer tre-ullunilu Aqqalukasik Berthelsen. 3 kilometernermi niviarsiaqqani peqataasuni quliusunit nummer et-iuvoq Parnannguaq Købmann, nummer to-uvoq Latasia B. Thorleifsen, nummer tre-uvorlu Viona Tobiassen. 3 kilometernermi nukappiaqqani peqataasuni 17-iusunit nummer et-iuvoq Isaias Rosing, nummer to-uvoq Patrick Bjørn, nummer tre-ullunilu Hans Lars Josefsen. Arnat 5 kilometernerani peqataasuni 19-iusunit nummer et-iuvoq Alida C. Rafaelsen, nummer to-uvoq Mette Hansen, nummer tre-ullunilu Merete Clausen. Angutit 5 kilometernerani peqataasuni quliusunit nummer et-iuvoq Farta Olsen, nummer to-uvoq Aqqaluaq U. Silassen, nummer tre-ullunilu Ulrik Bursen. Arnat 10 kilometernerani peqataasuni arfiniliusunit nummer et-iuvoq Karen Hansen Noersen, Nummer 2-uvoq Arnatsiaq Rosing, nummer 3-uvorlu Nukannguaq Olsen. Angutit 10 kilometernerani pingasut peqataapput, nummer 1-iuvorlu Carl Christian Madsen, nummer 2-uvoq Jonas Løventoft Jessen, nummer 3-uvorlu Nicky Løbart. Kiisalu maratonip affaanut, tassa 21,5 kilometernermi arnat sisamat peqataapput, nummer 1-iuvorlu Ajaja Bech Jørgensen, nummer 2-uvoq Arnannguaq Christiansen, nummer 3-ullunilu Akisooq Frederiksen. Angutit maratonip affaanut arpaliunnerani peqataasut arfineq-pingasuupput, nummer 1-iuvorlu Enok Petersen, nummer 2-uvoq Christian Kreutzmann, nummer 3-uvorlu Per Jensen. Arpaqataasuni siulersortaasut piffissaq atorsimasaat qanoq sivisutiginersut ilanngutinngilagut, illoqarfiup aviisiani Sillermi aamma takuneqarsinnaammata. Tassaapput ullumikkut takutissinnaasagut, unnussiorluarniarisi.